ce qu'ils désirent. Il écoute leurs cris et les sauve. Le Seigneur protège tous ceux qui ont de l'amour pour lui, mais il détruit tous les gens mauvais. Je chanterai la louange du Seigneur, et tout ce qui vit remerciera le Dieu saint, toujours et pour toujours. Le Seigneur remet debout ceux qui sont faibles. Chantez la louange du Seigneur. Je veux chanter la louange du Seigneur. Toute ma vie, je veux chanter sa louange. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je vivrai. Ne mettez pas votre confiance dans les grands de ce monde. Ils ne sont que des hommes, ils ne peuvent pas sauver. Quand ils meurent, ils retournent dans la terre, et ce jour-là, leurs projets meurent avec eux. Il est heureux celui qui s'appuie sur le Dieu de Jacob, qui met sa confiance dans le Seigneur son Dieu. C'est le Seigneur qui a fait le ciel et la terre, la mer et tout ce qu'ils contiennent. Il est toujours fidèle à ses promesses. Il fait justice aux gens écrasés par la misère. Il donne à manger à ceux qui ont faim. Le Seigneur libère les prisonniers. Le Seigneur ouvre les yeux des aveugles. Le Seigneur remet debout ceux qui sont faibles. Le Seigneur aime ceux qui lui obéissent. Le Seigneur protège les étrangers. Il soutient la veuve et l'orphelin, mais il fait échouer les gens mauvais. Le Seigneur est roi pour toujours. Jérusalem, le Seigneur est ton Dieu, de génération en génération. Chantez la louange du Seigneur. Notre Seigneur est grand et très puissant. Chantez la louange du Seigneur. C'est une bonne chose de chanter notre Dieu. Oui, c'est agréable de chanter sa louange. Le Seigneur reconstruit Jérusalem. Il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il soigne leurs blessures. Il compte toutes les étoiles, il appelle chacune par son nom. Notre Seigneur est grand et très puissant, son intelligence n'a pas de limite. Le Seigneur relève les malheureux, mais il abaisse jusqu'à terre les gens mauvais. Remerciez le Seigneur en chantant. Jouez pour notre Dieu sur la cithare. C'est lui qui couvre le ciel de nuages. Il prépare la pluie pour la terre. Il fait pousser l'herbe sur les montagnes. Il donne leur nourriture aux troupeaux et aux petits du corbeau qui la réclament. Ce n'est pas la force du cheval qui lui plaît, ni les exploits du coureur, mais les gens qui le respectent, qui comptent sur son amour. Voilà ceux qui lui plaisent. Jérusalem, chante la gloire du Seigneur. Ville de Sion, chante la louange de ton Dieu. Il a rendu solides les serrures de tes portes. À l'intérieur de tes murs, il a fait du bien à tes habitants. Il protège tes frontières, et tu peux vivre dans la paix. Il te donne les meilleures récoltes. Le Seigneur envoie ses ordres sur la terre, et sa parole court aussitôt. Alors il fait tomber la neige comme le coton au moment de la récolte. Il répand le givre comme de la cendre. Il fait pleuvoir des cailloux de glace. Devant ce froid, qui peut résister? Le Seigneur donne un ordre, et aussitôt ils fondent. Quand il envoie le vent, les ruisseaux coulent. Il découvre ses paroles à son peuple, ses ordres et ses décisions à Israël. Cela, il ne l'a jamais fait pour les autres peuples. Ils ne connaissent pas ses décisions. Chantez la louange du Seigneur. Chantez la louange du Seigneur dans le ciel et sur la terre. Chantez la louange du Seigneur. Chantez la louange du Seigneur du haut du ciel. Chantez pour lui dans les hauteurs. Chantez sa louange, tous ses anges. Chantez sa louange, toute son armée. Chantez sa louange, soleil et lune. Chantez sa louange, toutes les étoiles de lumière. Chantez sa louange, vous les hauteurs du ciel, et toute l'eau qui est au-dessus du ciel. Que tous chantent la louange du Seigneur. Oui, il a donné un ordre et ils ont été créés. Il leur a fixé une place pour toujours. Il a imposé une loi qui ne passera pas. Depuis la terre, chantez la louange du Seigneur. Océans et grands animaux des mers, feu et grêle, neige et brouillard, vent de tempête qui obéit à sa parole, chantez la louange du Seigneur. Montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers et tous les cèdres, animaux sauvages et tous les troupeaux, serpents et oiseaux, chantez la louange du Seigneur. Rois de la terre et tous les peuples, chefs et tous les dirigeants du monde, chantez sa louange. Jeunes gens et jeunes filles, jeunes et vieux, chantez sa louange, chantez la louange du Seigneur. Lui seul a un grand nom, sa beauté s'étend sur la terre et sur le ciel. Il a rendu son peuple puissant et fier. C'est pourquoi il chante sa louange, tous ses amis fidèles, les Israélites, le peuple qui est proche de lui.
Chantez la louange du Seigneur. Chantez pour le Seigneur un chant nouveau. Chantez la louange du Seigneur. Chantez pour le Seigneur un chant nouveau. Dans l'assemblée de ses amis fidèles, chantez sa louange. Israël, réjouis-toi, il est ton Créateur. Habitants de Jérusalem, soyez dans la joie, il est votre roi. Rendez gloire au Seigneur en dansant, jouez pour lui de la harpe et du tambourin. Oui, le Seigneur se plaît au milieu de son peuple. Les gens simples, il les honore en leur sauvant la vie. Que les fidèles amis de Dieu dansent de joie en lui rendant gloire, même quand ils sont couchés, qu'ils crient de joie, que leur bouche soit pleine des louanges de Dieu, qu'ils tiennent à la main une épée coupante, alors ils rendront aux autres peuples le mal qu'ils ont fait, ils les puniront, ils attacheront leur roi avec des chaînes et leur chef avec des liens en fer, ils appliqueront, comme il est écrit, le jugement de Dieu. C'est un honneur pour tous ses amis fidèles. Chantez la louange du Seigneur. Que tout ce qui vit chante la louange du Seigneur. Chantez la louange du Seigneur. Chantez la louange de Dieu dans son temple saint. Chantez sa louange dans le ciel, au royaume de sa puissance. Chantez sa louange pour ses exploits. Chantez sa louange pour toute sa grandeur. Chantez sa louange au son de la trompette, chantez sa louange avec la harpe et la cithare, chantez sa louange en dansant au rythme du tambourin, chantez sa louange avec la guitare et la flûte, chantez sa louange avec les cymbales bruyantes, chantez sa louange avec les cymbales de fanfare. Que tout être vivant chante la louange du Seigneur. Chantez la louange du Seigneur. Voici les proverbes de Salomon, fils de David et roi d'Israël. But du livre. Ces proverbes ont pour but d'apprendre aux gens à se conduire avec sagesse. Ils permettent de recevoir une bonne éducation et de comprendre des paroles pleines de sens. Ils enseignent à vivre de façon intelligente, à être juste, à respecter les lois, à être honnête. Ils rendent prudents ceux qui manquent d'expérience. Ils donnent aux jeunes des connaissances et les aident à réfléchir. Même les sages pourront les lire et ils apprendront quelque chose. Même les gens intelligents y trouveront de bons conseils. Ils pourront comprendre le sens caché de certains proverbes et ce qui est difficile dans l'enseignement des sages. Le respect du Seigneur est le commencement de la sagesse. Ceux qui se moquent des enseignements et des conseils des sages sont des personnes stupides. Celui qui se laisse entraîner au mal perd la vie. Mon enfant, écoute les avertissements de ton père, ne repousse pas les enseignements de ta mère. Ils sont comme une jolie couronne sur ta tête, comme un collier autour de ton cou. Mon enfant, si de mauvais camarades veulent t'entraîner au mal, refuse. Ils pourront te dire « Viens avec nous, nous allons nous cacher pour tuer les gens, nous allons attaquer des innocents en secret pour nous amuser, nous les prendrons tout vivants pour les faire mourir, nous les enverrons directement dans la tombe, comme si nous étions la mort même. Nous trouverons toutes sortes d'objets précieux, nous remplirons nos maisons de ces richesses. Viens, tu en auras ta part, nous aurons une caisse commune. » Mon enfant, ne va pas avec eux. Éloigne-toi de leur chemin. En effet, ils courent faire du mal. Ils sont pressés de tuer. Quand l'oiseau aperçoit le chasseur, il est inutile que celui-ci pose un piège pour le prendre. Mais ces gens-là, c'est à eux-mêmes qu'ils tentent un piège. C'est leur vie qu'ils menacent. En effet, voilà ce qui arrive à ceux qui prennent le bien des autres. On prend leur vie. La sagesse lance un appel aux ignorants et aux sots. La sagesse va dans les rues pour crier. Sur les places publiques, elle parle à haute voix. Là où il y a beaucoup de monde, elle lance un appel. Elle crie son message aux portes de la ville. « Vous, les ignorants, vous aimerez votre ignorance jusqu'à quand? Vous, les moqueurs, vous vous moquerez de moi jusqu'à quand? Vous, les sots, vous refuserez de comprendre jusqu'à quand? Écoutez mes reproches. Alors, je vais répandre sur vous mon esprit et vous faire connaître mon message. Je vous appelle et vous dites non. Je vous tends la main et personne ne fait attention. Vous refusez tous mes conseils et vous n'acceptez pas mes reproches. C'est pourquoi, quand vous serez dans le malheur, je rirai. Quand vous tremblerez de peur, je me moquerai de vous. Oui, un jour, la peur tombera sur vous comme une tempête. Le malheur vous emportera comme une tornade. L'angoisse et la tristesse tomberont sur vous.
Alors vous ferez appel à moi, mais je ne répondrai pas. Vous me chercherez, mais vous ne me trouverez pas. Cela arrivera parce que vous avez refusé d'apprendre à vivre et que vous n'avez pas choisi de respecter le Seigneur. Vous avez repoussé mes conseils et méprisé mes reproches. Eh bien, vous supporterez les conséquences de votre conduite, vous serez dégoûtés des projets que vous avez faits. En effet, les ignorants ont la tête dure, et ils en meurent. Les sots vivent sans souci, et cela les conduit à leur perte. Mais si quelqu'un m'écoute, cette personne sera en sécurité. Elle vivra tranquille et n'aura pas peur du malheur.